my class. So today I have some knowledge or some question or some grammar to teach you. It is my classmate, yes. Welcome, welcome everyone to my classmate. Thiab txawm tau nej txhua tus nyob rau hauv kuv channel no los yog nyob rau hauv kuv show YouTube. Welcome you to my YouTube. Welcome to my YouTube, okay? Ib tsiab heev uas rau kuv toj ntshe dua na. Txawm kuv hais yus tshua maj los yog txawm tias kuv qhia tshua rog los yog kuv muab qhov twg tseem pib phaj los nej thov nej zam txim pub rau kuv thiab. Vim tias kuv kuj tsis tau kawm ua khu tsis tau dab tsi thiab yom, tab sis leej no kuj qhov tias muaj qhov muab rau los qhia rau peb paub xwb. Yog hais tias nej ho laib qhov lawm nej kuj txav mus saib kuv qhov, los yog mus saib kuv qhia lwm yam tau na. Ces kuv kuj muaj ntau qhov qhia thiab. Kuv qhia leej uas yog kos no kuv qhia ntau yam tso thiab, ok. Hnub no kuv coj peb los kawm txog lo lus tias verb. Hais tias verb yog tsi, thiab hais tias nyuaj heev li thiab xav xom heev. Yog tus yuav nkag siab no pheej nyas tab tib zoo es tib zoo mloog thiab thiaj li nkag siab. Nej mloog los ces mloog kom tag nrho nej thiaj nkag siab, ok. Mloog kiag thaum pib ces kom ntau kiag thaum xaus nej thiaj nkag siab. Yog tias nej mloog me me xwb nej tsum mloog me nej tsum ces nej tsis nkag siab. Yog tus tib neeg twg nws tau kam kom nws nkag siab kiag tias leej uas yog kos yog dab tsi thiab kom nkag siab kiag txog cov verb no kom nws loo lawv kiag, ok. Ua ntej kuv los qhia nej no, yog ua ntej kuv paub qhia nej no los kuv yeej loo lawv kiag thiab. Yog hais tias yuav tau loo lawv, txawm tsis lawv ua cas los tias kom mus rau qhov kom muab ntsaws tob tob tsav kiag, koj thiaj li xuas tau ntses loj na, ok. Yuav tau ntses loj yuav tsum ploj rov qab thu, ok, thiaj tau ntses loj. Ces no nej nkag siab nej tsum phab nyas mloog kiag no kuv qhia kiag thaum pib kom ntau kiag thaum xaus nej thiaj nkag siab. Txawm nkag siab tsis tau los tau me me, ok. Ho yog tias nej mloog me me xwb nej cia li tsum lawm ces nej yeej tsis nkag siab hlo li, ok. Yog no peb mus kawm ua ke, nej ho pab mloog kuv kom tau pib kom ci thaum kawg kiag thiab nej thiaj nkag siab txog ntawm tias verb yog dab tsi, ok. Nyob rau hauv hnub yeeb nyas tus verb los nyob rau verb no kuj yuav tsis pem tsis ntau. Kuv yuav qhia nej tias nyob rau lus log verb tias kham kli nyas, ok. Verb no yog dab tsi ntag? Nyob rau daim khiv video uas tau los kuv twb tau qhia rau nej tias verb no yog kham thij xaib xuaj khaj nyam rau ntawm kham, tus kham ntawm subject, yog object, peb tua thij xab dees theem a kas nws a los. Ces kuv los qhia peb tau tias, kuv nug nej tias, what is verb? What is verb? Verb yog dab tsi yom? Verb no peb tua thij xab dees theem a kas nws a los khoom pab nyuj lwm khoom, pab nyuj lwm khoom kham vaub thij koj yuav hais tawm na yom, lo lus koj yuav hais tawm. Verb no peb tua thij khaj nyam rau tus pab kham lwm tus object kom kab pab nyuj koj yuav hais ntawd nws xoom mus khwb kom nws perfect thiab kom nws nkag siab, ok. How many kind of verb? How many kind of verb? Nyob rau hauv kham verb los kham grammar no nws muaj pes tsawg pab phej, kind of verb? I will tell you, okay? There are five kind of verb, okay? There are five kind. Yog dab tsi? Transitive verb, intransitive verb, finite verb, non-finite verb, auxiliary verb, auxiliary verb, okay? Peb yuav nkag mus kawm paub ib qho ib qho thiab kuv yuav example nej paub tsis na, okay? Transitive verb, transitive verb no yog dab tsi? Transitive verb no nws yog kham kib nyas thij toob kas tua kas, okay? Kham kib nyas thij toob kas tua kas. Pab nyuj no yog tias tsis muaj tus tua kas, nyob rau cov pab nyuj transitive verb no yog tsis muaj tus tua kas, yog tsis muaj tus tua pab koj, los yog Meskas object los qhia tom kawg. Txhais tau tias koj pab nyuj uas koj hais los no nws yeej tsis muaj peev xwm xoom mus npej los yog tau li. Txhais tau tias yog koj pab nyuj no koj ua tawm ces xwb muab koj tib xwb, ok, kuv yuav example nej paub tias li cas. Ok, kuv yuav los example two sentence for you. You must to understand me. You can look and listen very well. I look at. Xws mus hais tias example yog koj muaj I look at, tab sis koj muaj I look at, I look at, but you don't have object. I think if I tell you I look at, you don't understand. Hey, what's up? What do you look? What do you look? What do you see? You don't understand what I see, what I look. Yes, I think that this sentence is not perfect and not correct. If you write like this, the teacher will give you zero. Understand? Okay. Now, txhais tau tias koj nyob no tsis yog transitive verb, yog transitive verb nws yog tus kib nyas los yog tus pab nyuj uas nws toob kas tuas kas ne, okay? Tus kib nyas tus toob kas tuas kas. Example, I look at the Bible. I look at the Bible. Example, you are the student. You sit on the chair and look at me. You look at the Bible, okay? And if you say to your friend, I look at the Bible, your friend understand your sentence and your friend understand you what you see, okay? You see, you look at the Bible, okay? Your friend understand you. This sentence is correct. If you write your sentence like this, the teacher will give you 10 points. Understand? Your teacher will give you 10 points if you do like this. Okay. I hope you will understand me. Ok, thaum nej nkag siab no lawm yog nyob rau hauv kab peb nyob no tias peb tsis so kom xom lus npej ne ces toob kas tuas kas li cas na. Kuv yuav tsis qhia lawv, lawv tsis qhia tau yam no ntau kev rau nej yom, tab sis kuv los kuv yuav qhia rau nej xwb. Yog hais tias tsis tau nkag siab li cas los nej kuj muaj peev xwm tshawb fawb ntxiv los nej kuj muaj peev xwm nug kuv tau tau comment yom, ces kuv mam li rov qab los qhia nej dua. Vim tias nws tau tab tom sab tom yog tias yuav qhia nej mas yuav tau ua daim video ntev ntev ke. Yog kuv ua daim video ntev ntev ces nej tus saib nej yuav laj laj saib tag kev thiab. Yog no yog tus nkag siab lawm ces cia qhia kiag tias yeej nkag siab lawm os, ces pab nyob no li cas li cas na, ok. Ok, next. Number two, intransitive verb. Intransitive verb yog dab tsi? Intransitive verb is the sentence don't need objects. Okay, you understand? Yog tus intransitive verb yog tus kham kib nyam uas nws tsis toob kas tus pab kom, tsis toob kas tus pab kom los qhab nyam rau nws, nws yeej muaj peev xwm xom npej nyob rau ntawm nws tus kheej lawm. Ib yam tias kuv hais yam dab tsi rau na, tab sis kuv tsis toob kas tus pab kom, nws yeej xom npej nyob rau hauv tus kheej lawm, nyob rau kab nyuj kuv hais koj yeej nkag siab lawm. Li kab ua tas nyob rau transitive verb no yog kab nyuj uas toob kas tus pab kom, xws li tias I love, I love, I like, I eat. But not correct because you don't understand me. What I eat, what I love, which I like. You don't understand this the object, what the object I mean. You don't understand what I mean, okay? If you say like this, your sentence is zero. The teacher give you zero, okay? Because it is transitive verb, but it is intransitive verb. Don't need objects. You should speak, your friend understand because intransitive verb. Example, example, I like, I sleep, I stand. Okay, I will explain, I will example to you three sentence and you can understand. I run, I sleep, I stand. Now, I stand. You understand, I stand because you don't need objects, you understand. Nej nkag siab, lub sij hawm no kuv sawv lawm, kuv tias kuv sawv. Ok, twb sawv ne, nws tsis toob kas tsis, nej nkag siab ntawm kab nyuj no tias kuv sawv. Ok. Tab sis yog tias xav kom tshaj qub nej kuj ua xwm rau sthas thij rau no. I stand at the white board, okay. Tab sis tus no tus pab kob, tab sis nws tsis tus pab kob, nws tsis toob kas. Koj muab cov xwm los nws, koj tsis xwm los nws tsis os, nws koj pab nyob no nws yeej thwj toob nws tus kheej lawm. Okay, lwm tus mloog nws yeej nkag siab lawm. Okay, I stand. I sleep. Kuv pw. Kuv tab tom pw. Kuv pw no koj yeej nkag siab tias kuv twb pw lawm. Okay, kuv pw lawm. Okay, hais kiag xwb ces yeej nkag siab tias pw lawm, nws tsis tas toob kas tus pab kob los tau. Yog koj yuav muab coj xwm yam no koj yuav xwm ces koj pub dawb noj dub, pub dawb yus noj dawb, pub dub noj dub kiag xwb hais no yom. Okay, I run ib yam nkaus thiab, kuv khiav. Okay, kuv hais kiag no ces koj nkag siab I run. I run very well. Yeah, I run very fast. I run very fast. It is not object, but it is adjective. Adjective, yes. Very fast. Adjective, not object. And you give adjective to your sentence. That's correct. Okay. But if you don't put adjective to your sentence, your sentence doesn't need, because it is perfect in itself. Understand? I think that you understand. I will need the number 3. Nyob rau qhov thib peb no lawm tias finite verb, yog txhais tau tias kham kib nyam theb, ok. Kuv twb txhais yog tom no rau nej, yog nej tsis sib los nej kuj tsis no, yog kham kib nyam theb. Ua li cas lawv hu tias kham kib nyam theb no? Kuv kuj, qhov no yog tias xab txuam nkaus thiab, tab sis yog thaum nej twb nkag siab tus saum no lawm ces tus kom no nej nkag siab, nej nkag siab tus no lawm ces nej nkag siab kiag tus no xwb, ok. Yooj yim kiag no ne. Kham kib nyam theb nws kuj yog ib kham kib nyam uas nws xoo lus npej tus kheej lawm, zoo li qhov saum no thiab yom, ok, nws xoo lus npej tus kheej lawm, nws yog kham kib nyam theb. Nws tsis toob kas tua xwm coj los rau nws ntxiv lawm, nws yog kham kib nyam theb ci. Ok, tab sis nws yog tus kham kib nyam thib theb ci, nws ua hauj lwm thiab nws nyob rau qhov chaw uas theb ci ntawm nws. Tua yam no yog kuv qhia nej tias subject muaj rau verb, muaj rau object. Tus no yog kham kib nyam theb, thib theb ci, nyob tau nej thib theb ci lawm, ok, ces kham kib nyam theb. Tua yam, I do my homework. I do my homework. Yes. What do you understand? Where is your verb? Where is your finite verb or your main verb? Okay. Do. Do is the finite verb because do say, do stand and stand the right verb, okay. Vim tias tus verb nws nyob rau qhov chaw yog verb na, kuj tsis nkag siab yog twb hais cas thiab yom, tab sis kom nej nkag siab tias nws yog verb na, ok. Tias nws yog verb theb, nws yog verb pom na, tias nws nyob kiag qhov chaw tias verb nyob kiag na yom. Tus xub no kiag na, ok. Nej nkag siab no. Yog tias tsis nkag siab los nej kuj comment tuaj rau kuv thiab, tab sis kuv xav tias nej yeej nkag siab zoo lawm yom, ok. Vim tias kuv twb muab xuaj kiag tso no nej saib yom, tias tej los kiag tus verb coj tso no xwb. Kuv kuj yuav los qhia rau qhov plaub. Qhov plaub thiab nyob rau qhov peb no mas nws sib sib qhaib kiag yam nkaus xwb na, ok. Yog thaum nej nkag siab qhov plaub kiag ces tej qhov peb kiag nej nkag siab kiag xwb. Ob qho saum no nej nkag siab kiag ces ob qho nej nkag siab kiag xwb, yooj yim kiag xwb. Peb txhob mus nkag siab tob tob los txhob mus xav ntau ntau, nej xav ntau ntau ua rau nej xav xom xwb, ok. Nyob rau qhov tias non-finite verb, non-finite verb, tias kham kib nyam npoj theb. Ua cas kham kib nyam no npoj theb, ua cas tsis yog kham kib nyam tiag? Tus tib neeg tiag, tus tib neeg cuav, peb ntsia peb nkag siab, ok. Tus tib neeg khoom theb yog tus neeg txawj ua pa, txawj hais lus, ok, txawj noj mov, txawj tshaib plab, ok. Tus tib neeg cuav yog neeg uas peb tsim tawm los peb tsob tes xwb, tsis txawj txawj lwm, tsis txawj noj mov, tsis txawj tsheb plab, tsis txawj mob siab, tsis txawj dab tsi li, ok. Ces yog cuav. Ces ok, yog txhiaj kiag no ces nej nkag siab kiag rau cov verb thiab, ok. Nyob rau hauv tus kib nyas npoj theb los yog non-finite verb no nws muaj peb xwb li kom nej nkag siab xws li peb xwb li yog ib, ntawm tiaj ntawm infinitive, infinitive verb, los yog tias gerund, los yog tias participle, participle. Ok, peb tug no, hauv tus verb no ua peb tug no, txhais tau tias kab poj nyob no nws tsis yog verb theb lawm, ok. Understand? Tus yam hais tias tus infinitive no nws yog peb npuaj to rau tus hauv kib nyas, tus no peb npuaj ing rau hauv kib nyas, tus no nej paub yog participle, participle tus kib nyas txob ib xam. Ok, tus txob ib xam. Kuv yuav example nej saib tias dab laug ntawm tus theb tus pom no peb yuav xeem kev cas peb thiaj paub tias theb pom li cas. Example na, example. I want to Okay, example, I want to understand English very well. Okay, you can choose the main verb and the non-finite verb. I will tell you how to choose very easy. In the last time I tell you, infinitive, gerund, participle is non-finite verb, okay? In this sentence, you can see two infinitive verb. Nyob rau pab nyuj theb, peb thiaj tias nyob nram nej tus kib nyas theb tiag, nyob rau tus xuj kiag, ok? Tus no yog subject, tus no verb, ces nej tig tias tus no yog verb theb, ok? Xwb ntawm no nws xwb nej to lawm, nws yog verb pom. Yog tias tsis rau to ces rau kiag ing, ok? I want understand English very well. I want to understand English very well. Yog no muaj ob tug verb nyob no los peb yuav very difficult to choose, okay? But you must understand. Nws xiam li tus to nyob qhov no lawm, ces tus no yuav yog verb pom lawm, tus no yuav nyob li haj li qhov na, ces tus no yog verb pom lawm, ok? Ces tam no nws yog tus qhov pab koj los rau lawm xwb, nej nkag siab ntawm tiag, tus no verb theb, ok? You can understand very easy, you don't think very deep, okay? Yuav rov qab example one sentence to you and you must choose. Okay, I like playing football. I like playing football. You must choose the main verb and the non-finite verb. You must choose. I will give you some minutes. You can comment me and where is the main verb. Okay, you want to comment me. Koj muaj peev xwm comment rau kuv tau tias tus twg yog main verb, tus twg yog non-finite verb, okay? Okay, tej zaum koj comment tuaj yom, tsis pub xiav tshaj, yuav qhia koj kiag na, okay? Tus tas kuv hais tias tus no yog verb theb, tus no yog verb pom. Cas nws yog verb pom? Ces muaj ib tsis tom qab, muaj tus verb tab sis tus no rau ib tsis tom qab, tus no think that you understand. Ces kuv coj peb tag rau qhov thib tsib tias auxiliary verb, yog dab tsi? Yog kham kib nyam xwm, yog tus kham kib nyam pab xwb. Auxiliary verb yog tus kham kib nyam pab. Twb loj dua peb pom tias cov kham kib nyam xwm muaj, kham kib nyam xwm muaj tag nrho 40 tus. Peb tsoom leej xib fwb thiaj li yuav sau cov kham kib nyam xwm 40 tus rau nej thiab lam iab rau nej xwb na. Thiab cov kham kib nyam xwm 40 tus no tsoom leej xib fwb thiaj yuav paub os. Tab sis nej xav qhia nej paub tias kham kib nyam xwm 40 tus no, los yog tias kham kib nyam xwm no zoo li cas thiab siv li cas. Ua cas los muab kham kib nyam xwm, ok. Kham kib nyam xwm yog peb yuav muab cov siv yog xwm, kham kib nyam xwm yog xwm nyob rau koj koj pab nyuaj kom, xwm kom koj koj pab nyuaj no ua kham pab tib xej, kom koj koj pab nyuaj no pab nyuaj kham tham. Ok. Ua cas tias yog koj tsis muab koj pab nyuaj no koj yuav tsum ua kom ua kham tham, koj yuav siv cov no coj los mus ua kham tham lawm. Yog pab tib xej yuav tsum siv cov no tab sis cov no muaj no rau, ok, tsis muaj no. Ok. Example tias koj yuav toob kas ua pab nyuaj pab tib xej, pab nyuaj poj lauj thaj ma das, she does her homework. She does her homework. Tus no yog verb theb, verb theb, ces qhov poob rau qhov peb na, verb theb. Ok, she does her homework. Tab sis kuv toob kas kom koj pab nyuaj no ua pab nyuaj pab tib xej, kuv yuav ua tias we don't know, no, not correct. If you do like this, the teacher will give you zero. Understand? If you want to negative your sentence, you want to make a negative sentence, you want to do like this. She does not do her homework. Okay, she does not do her homework. You will ask me, you will confirm why I put do, not does, because we have does. Okay, tam sim no tus no yog kham kib nyam xwm los xwm kiag lawm. She does not do her homework. Ces thaum tus no twb yog does ces tus no yog do lawm. Vim tias tus no twb los ua tus kib nyam xwm lawm, ces tus no tab tom ua tus kham verb tus lev lawm, ces twb es lawm. Peb tsuas twb es tau ib zaug xwb, ok. Ces tus no yog los pab tib xej lawm. Thaum pab tib xej ces peb siv cov kib nyam xwm 40 tus los pab tib xej. Thaum ua kham tham ne, peb yuav ua li cas? Thaum ua kham tham peb yuav muab does no coj los tso rau tom ntej no. Ok, example, does she do her homework? Tso kiag khab mais kham tham, peb muab does coj tso tom ntej no, ces koj pab nyuaj no ua pab nyuaj kham tham tsis tau kiag lawm, ok. Tab sis ua pab nyuaj kham tham pab tib xej yuav cas? Laus, laus pab nej ib pab laus pov, kuj tias does not she do her homework, ok. You don't want to put not beside do when you make question, ok. And you don't want to put not beside do when you write negative, but you want to put a do again, okay? You want to have do to do, okay? I does not do her homework, okay? I think that you understand. Peb los mus nkag siab los yog mus kawm rau phaj helping verb. Helping verb nws yuav muaj 40 tus, kuv sau rau no lawm yom. Ib yog verb to be, verb to have, verb to do, verb to well, verb to show, verb to can, verb to make. Okay, muaj yog is, am, are, was, were, has, have, had, do, does, did, well, could, show, should, can, could, might, may, must, need, they, ought to, used to. Okay, cov no yog koj yuav tau remember, remember. It's very important to you when you speak English or when you Ok, ceem cab hais na, lub sij hawm thaum koj yuav hais lus Meskas, koj hais lus Meskas kom raug los yog lub sij hawm thaum koj yuav hais lus Meskas raug, ceem cab hais li koj yuav tsum tau sau qhov no thiab nco qhov no tau. Thiab yog tsis nco los tsis sau los koj muaj peev xwm tau saib tas li tas li tas li rau daim video no kom koj nkag siab tib qhov no. Kuv xav tias nyob rau qhov no, qhov no ceem cab tshaj plaws rau koj. Koj yuav txawj sau pab nyuj, koj yuav txawj hais lus Meskas, kuv tsis muaj qhov no pab koj, ok. Kuv nyeem ib zaug ntxiv rau no: is, am, are, was, were, has, have, had, do, does, did, will, would, shall, should, can, could, might, may, must, need, dare, ought to, used to. Ok. Ces vib thi xaib, koj coj los xaib qhov no na. Vib thi xaib auxiliary verb, opinion xwb na, ok. Yog no peb tsuas los xav no xwb, yog tshuav qhov twg koj tsis nkag siab los koj kuj muaj peev xwm comment tuaj thiab koj muaj peev xwm rov qab mus view saib qhov twg tau. Vim tias nws tsis zoo li peb kawm ntawv nyob hauv, peb tsis nkag siab peb yuav noog xwb xwb rov qab qhia qhov yom. Tab sis kuv ua video ces yog tsis nkag siab ces rov qab kis saib ntawm qhov paus tuaj xwb. Tus twg yog nkag siab tiag yog nws saib thaum pib los qhov kawg mas thiaj nkag siab. Yog tus twg yog kawm mas yeej kawm tiag los yuav tsum kawm thaum pib tej nkaus tawm lub paus na. Koj yuav tau saib kiag thaum qhov paus kom tej nkaus tawm zis koj thiaj nkag siab tias verb yog zoo li cas li cas na. Nyob qhov tias koj nkag siab ces koj yeej nkag siab txog verb lawm.